Witajcie wszyscy. Dzisiaj mamy okrutnie wietrzny dzień. Musimy zrealizować plan, o którym Wam ostatnio mówiłem, czyli wiadomo, kolejne modyfikacje w S3. Tym razem będzie to coś, co towarzyszy motoryzacji, jak i w ogóle transportowi od zawsze. Czyli kiedyś, dawno temu, jak się miało konia, to każdy chciał, żeby ten koń był jaki? Zdrowy, wiadomo, ale szybki. Żeby ten koń był szybszy niż jego sąsiada i tak dalej. Zaczęła się era motoryzacji samochodów i oczywiście też każdy producent dążył do tego, żeby te samochody były jak najszybsze, żeby pokazywać swoją potęgę. No i my dzisiaj też spróbujemy troszeczkę pomodzić to nasze Audi S3. Zobaczymy, z jakim efektem. Dzisiaj będziemy montować boxa tuningowego Race Chip, którego nabyliśmy u głównego przedstawiciela Race Chipa w Polsce, czyli Race Chip Polska. Na dole w opisie macie link do strony, tam gdzie możecie swojego Race Chipa nabyć. A dzisiaj zobaczycie, jak się takie urządzenie montuje, ile mocy nasze S3 ma fabrycznie i ile mocy faktycznie dodał taki Race Chip. Do tego zmierzymy sobie czasy, zobaczymy, jak to realnie wygląda, bo jakby cyfry to jedno i kreski na wykresie z hamowni to jedno, a jednak realne przełożenie na drodze to drugie. Czasami wydaje się, że te kreski są niesamowicie mocne, a jeżdżą wolniej niż coś, co na papierze wygląda, że ma mniej mocy na przykład. Ale o tym za chwilę. Na razie pojedziemy sobie umyć furkę, później zgarniemy Maćka, który zmierzy ten samochód przed i po i opowie nam trochę o tych pomiarach, jak to wygląda, na czym to polega. Oprócz boxa ja zawsze montuję jeszcze dodatkowo do samochodu wkładkę filtra powietrza. W tym wypadku wybór padł na K&N. Montujemy albo K&N, albo BMC. Zwykle nie ma to większej różnicy, są zwolennicy jednej albo drugiej marki. Zwykle nie ma to jakiejś tam kolosalnej różnicy. Czy sama wkładka daje moc? Raczej nie, ona po prostu zapewnia to, że jakby mamy takie 100% możliwości z seryjnej tej puszki filtra, to nie jest pełny układ dolotowy, no bo to jednak ten gruby filtr panelowy, fabryczny, on no jakby nie brać, jest 2 razy grubszy, czyli można gdzieś tam zakładać, że ma ten przepływ gorszy po prostu. Także wymieniłem tą wkładkę filtra. Następnie zabrałem się za montaż boxa i co ciekawe, ogólnie takiego boxa można zamontować w zaciszu domowym u siebie w garażu. Nie ma z tym większego problemu. W przypadku S3 dopiero po otwarciu instrukcji zdałem sobie sprawę, że czujnik ciśnienia do ładowania jest na dole, pod samochodem praktycznie, na rurze dolotowej. I żeby to uczynić, trzeba, no wypadałoby oczywiście podnieść samochód, odkręcić całą osłonę pod silnikiem no i wtedy się do tego dostać, tak? Ale z racji tego, że wszystko związane jakby z tym boksem działo się dosyć szybko, żeby zdążyć z tym nagraniem dla Was, musiałem to zrobić u siebie w garażu. No i jak widzicie, udało się. Lewar z jednej, lewar z drugiej strony, 7 śrubek do osłony, osłona wyleciała i można wtedy się tam wpinać. Wpinamy się tak naprawdę w 3 czujniki, wszystko jest ładnie, pięknie opisane w tejże instrukcji dołączonej do zestawu. Cała operacja, jeśli ktoś wie jakby co ma robić, nie powinna zająć więcej niż pół godziny do naprawdę do max godziny, jeśli jeszcze ktoś sobie zrobi przerwę na kawę. Tak to nie powinno nam to więcej zająć. Małą kawę czarną
małe flat white i 2 ciastka jabłkowe. Jedziemy po Maciusia i pomierzymy, co to tam nam wyszło. Witaj, Piotrze. Witaj. Dziękuję. Proszę bardzo. Zadowolony z boksika? No jest mocny. Po hamownia mówi, że coś tam jest. Zobaczymy jak to No pewnie wyjdzie mu z 380 koni, nie? Myślisz, że aż tyle? No 370, 380. Ale napierdala. Koni i 450 N. Naprawdę? Naprawdę. Nie no, żartuję, już poprawiamy. No wykres jest ładny w tej chwili, okay. Ale spokojnie, zaraz ja wsiądę i zrobimy, że będzie lepiej. Dobrze. I o bagiety. No, ten wykres jest po prostu ładniejszy. Ten pomiar był ładniejszy, 348 koni i 447 N. Tylko Newta trochę mało mi się wydaje względem serii. No mocowo to okej, no to też. Dawaj tą 7. No to na 7 go zmierzysz. Znaczy ja go zmierzę. Jak przekroczysz gdzieś tam z 5000, to kickdowna jeszcze wrzuć. Koniów i 465 N. No i to rozumiem. Czyli program 7. Po prostu trzeba było nie kombinować w słabsze programy i od razu polecieć z grubej rury. To już jest wynik, który mnie się podoba. Podobie mi się. Gdzie teraz? Słuchajcie, udało się w końcu zrobić wszystkie pomiary tak jak chcieliśmy. Maćka już dawno wysadziłem. Seryjny pomiar, który zobaczycie gdzieś tutaj bodajże, pokazał nam 312 koni i 417 Nm. Natomiast po boksie w programie 7, bo jak Wam pokazywałem, ten Race Chip ma 3 różne programy w trybie Race. Zaraz Wam pokażę całą aplikację, jak to wszystko wygląda. Natomiast w tym najmocniejszym trybie 7 wyszło 367 koni i ile newtonów? I 482 Nm. Także naprawdę solidny przyrost. Fajnie to wszystko jeździ, dużo fajniej się zbiera, szczególnie w tym średnim zakresie obrotów. Pomiary 0-100 robiłem na serii i wtedy wyszło 4,67 sekundy do setki. Teraz udało mi się zrobić 4,49, czyli jest poprawa o 0,2 plus minus, natomiast auto się cały czas ślizga. Niestety dzisiaj jest też, mimo 10 stopni, jest dosyć jeszcze wilgotno na drodze. I niestety te pomiary nie są idealne, ale no jak każdy wie, w tuningu samochodów ten pomiar 0-100 nie do końca jest aż tak ważny jak pomiar 100-200, który jest zdecydowanie lepszy, bo seria robiła nie 13,5, jak mi się wydawało, 12,17 pomiar 100-200, natomiast po boksie mamy 11,07, to co mi się udało do tej pory jak najlepiej uzyskać. Mam wrażenie, że gdybym wywalił wszystkie graty z samochodu, bo coś tam jeszcze w bagażniku jest, to dałoby się tą dyszkę złamać, takie 10,9 wysokie, może by się udało zrobić. Natomiast no to jest sekunda na pomiarze 100-200, to jest dosyć duża różnica. Także mamy fajny przyrost, zauważalny, ewidentnie pokazany na wykresach, także modyfikacja ewidentnie warta. Koszt takiego boksa, bo to Was na pewno też będzie interesowało, to jest 3000 zł brutto. Zwykle montaż jest w gratisie, co też Wam pokazywałem, to jest na tyle łatwe, że da radę to samemu zrobić w garażu. Natomiast samo dostrojenie między tymi programami 5, 6 a 7, no najlepiej robić wiadomo na hamowni, tak jak my na drogowej albo na rolkach.
Też te pomiary na hamowni drogowej będą dużo dokładniejsze, bo są w takich warunkach rzeczywistych, tak? Nie ma tam aż takich strat z rolek i jednak ten pomiar drogowej hamowni zwykle wychodzi bliżej oryginału, nie ma aż takich bonusów. No, ja może wybiorę się na hamownię obciążeniową, na rolki, zobaczyć ile by to wyszło. Zakładam, że te wyniki będą trochę lepsze, bo zwykle na tych hamowniach wychodzi troszeczkę więcej. Pokażę Wam teraz, jak wygląda aplikacja RaceChipa, z której możemy sterować całym urządzeniem. Odpalamy aplikację RaceChip Plus. Teraz tutaj pokazuje się warm-up timer. Możecie go sobie ustawić dowolnie po odpaleniu samochodu, na ile minut chcecie, zanim auto się rozgrzeje. Dopiero wtedy włączy Wam boxa i jakby pełne możliwości z tym związane. Mamy do wyboru 3 tryby race, które mamy wybrany. Jest tryb sport, jest tryb eco, który jest słabszy de facto niż seryjna moc i wtedy powinien nam oszczędzić troszeczkę paliwa. Możemy też całego boxa wyłączyć. Jak widać, włączamy go jednym kliknięciem, ustawiamy sobie dowolny tryb, który chcemy wybrać. Tutaj mamy na dole ustawienia danego trybu. My w trybie race mamy 7, tak jak Wam wspominałem, najlepiej wychodził pomiar na tym trybie. Możemy sobie to oczywiście ustalić dowolnie, co pod danym przyciskiem się znajduje. Tak samo w sporcie też możemy to pozmieniać i eco. Tutaj na dole ustawiamy sobie warm-up timer, ile chcemy, żeby po jakim czasie, żeby ten box się nam załączał, jest to tak zwane dostrajanie. My mamy wybrany tryb race, 7, no i tak będziemy podróżować. Na koniec wielkie podziękowania dla RaceChip Polska za tą współpracę. Jak widzicie, produkt się sprawdza, daje wymierne korzyści, daje wymierne efekty, także serdecznie polecamy. Jeśli oczywiście ktoś nie chce sobie tuningować samochodu jeszcze w taki klasyczny sposób, czyli po prostu pisząc do niego oprogramowanie nowe w jakiejś tam danej firmie, to zdecydowanie RaceChip jest najfajniejszym wyjściem. Można to w razie czego wyłączyć, wypiąć i tak naprawdę nie ma po tym śladu. Ja Wam bardzo dziękuję. Oczywiście zachęcam jak zawsze do subskrybowania i do oglądania naszych kolejnych filmów. Kolejne myślę, że już za 2 tygodnie, tak jak zawsze. Po drodze może jeszcze pokażemy Wam coś z obecnego stanu naszych Civiców na tor, czyli RCP Motorsport, ale zobaczymy, bo akurat aktualnie oba auta się przygotowują do sezonu, także może uda nam się jeszcze coś z tego skręcić. Tymczasem za 2 tygodnie widzimy się przy kolejnym filmie. Do zobaczenia.